Mobile bai college admission bahai khe khainai. Online nijeno nijeni mobile bai apply khaimano. Ang description o link rijak, link o direct habwi apply o click khaidi. Link o phaimani pore mohai page open wngkhai, mobile no page open wngmani pore mobile no desktop site khaina di. Desktop site khaimani pore tola scroll khai thangdi. Tabuk tola scroll khai thangnai ang. Tola tongo naidi, online admission in general degree college 2022 tei 23. Aro click khaidi. Naidi, aro click khaimani pore, mohai khe page open wngkha naidi, oro tamo tamo nangnai tei tamo tamo proyojon naidi, valid email ID and mobile number nangnai tei photo nangnai, bwswk KB rok nangnai, oro phunukjak, norok pori naidi apply khaina phuru. Naidi, ang aswk poriliya, norok pori naidi, apply khaina phuru kaham khe poridi, tei bul apply ta khaidi. New user registration hwn tong naidi, red colour khe ah jaga click khaidi. Aboni pore haino hai teisa form submission o tamo tamo nangnai abo teisa phunukha. Naidi photo rok bwswk KB, tei payment khaina khe tamo tamo bai khaiman, ATM, debit card, credit card, net banking, UPI, omo hai rok phunukjak. Ang aswk poriliya, norok kaham khe pori naidi. Apply khaina phuru pori naidi norok kaham khe ekdom jate bul wngya jat. Kaisa kaisa kaham khe pori naidi. Tola tongo naidi declaration, aro direct click khaidi declaration. Declaration o click khaimani pore tola tongo naidi proceed hinwi, proceed o click khaidi aboni pore. Tabuk naidi tei kaisa page open wngkha, oro candidate name, candidate name o je candidate apply khainai bini mungno oro ridi, 12 standard mark sheet nainai ridi, tei 12 roll number, oro roll number ridi, 12 mark sheet ni, 12 mark sheet nai oro roll number ridi, aboni tola ridi date of birth, date of birth nai ridi, kunu bul wngya jat, jate tei problem wngya jat, kaham khe ridi waisa baino. Aadhaar card directly oro yes rijak, tabuk oro fill khaidi Aadhaar card number. Aadhaar card ni pore tola tongo naidi email, aro email ridi, norokni active email no ridi. Email rimani pore tola tongo password, password ni tola retype password. Password omo hai khe swnamdi, norokni mung bai tei norokni date of birth rok riwi swnamdi. Je password swnam abono retype password o ridi. Aboni pore mobile number. Mobile number oro tongo, je nwng mobile number tabuk norok je use khai tongmani o mobile number no ridi, tei aboni pore activate account o click khai ridi. Naidi ang fill up khai paikha. Fill up khaimani pore tola tong naidi activate account hinwi, aro click khai ridi. Tabuk naidi, "Password are saved in your Google account, so you can use them in any device, on any device." Tabuk oro save bo khaimano, never bo khaimano. Ang save khai tonkha, norok bo save khai tondi. Tabuk ridi oro login. "Thank you for activate your account." Login ridi oro. Login rimani pore naidi, chwng to registration khaibaikha. Registration khaibaikha hwnkhe tabuk tamo chwng oro direct login khainai. Tei oro new registration khaiya, tabuk direct login khainai. Oro tong naidi username tei password. Username o click khaidi. Ang save khaijakna bagwi tabuk naidi username o jodi click khaikhe automatically username tei password achugwi thangnai. Norok bo save khai tondi, hinkhe norokni bo mahai khe same kheno automatic achugwi thangnai. Nukkhna. Tabuk sudu login ridi. Tabuk naidi, tabuk naidi tola tongo create new application, aro click khaidi. Aboni pore oro emne 2020-22 rijak. Nai naidi oro kunu khaina nangya, select, already select no khaijak. Undergraduate programs o click khaidi oro tabuk. Oro click khaimani pore tabuk naidi tei kaisa page open wngkha, Candidate name to chwng already fill up khaijak. Aboni pore tola tongo email ID, email ID bo fill up khaijak. Je fill up khaijak nukjagwi tongo naidi. Mobile number bo khaijak, date of birth bo khaijak, gender to chwng khaiya kho, oro gender norok select khaidi, male khe male, female khe female ridi. Aboni pore nationality to already fill up wngjak, Aadhaar card number bo already wngjak. Religion, religion jara Christian khe Christian, Hindu khe Hindu ba Hinduism abo ridi. Aboni pore tongo category, category o ST khe ST, SC khe SC, joto tribal to SC no wngnai. Aboni pore sub category ridi. Father ba guardian name, oro nwng guardian ni mung no fill up khai ridi norok. Tola tongo guardian profession, mane nini guardian tamo khai abo ri ridi. To father guardian email, email number tongkhe ridi nwng guardian ni. Address 1, address 1 o fill up khaidi norok village, PS, PO, omo hai rok fill up khaidi. Hwnkhe naidi address 1 o je norok fill up khai chakya abo address 2 o mention khai ridi. Address 3 aswk rina nangya, address 1 bai 2 o rikhe nango. Tripura district to dolai ridi, pin code number ridi, norok pin code number, je nwng pin code number mote ridi norok. Aboni pore tabuk ridi save. Ang joto fill up khai baikha. Save rinai ang tabuk. Save rimani pore naidi. Tei kaisa page open wngkha, secondary 10th hinwi rijak tong naidi saka o. Aro board ba university borok rijak, bo somoi madhyamik pass wng passing year abo ridi. Total marks, madhyamik o norokni total marks bwswk, pasta subject 500 wngnai. Obtain marks, norok bwswk mark mankha abo ridi oro. Norok bwswk mark mankha tei total mark rikhe percentage automatically achugwi thangnai. Tei mathematics o norok bwswk mark mankha abo ridi. Aboni pore roll number. Tabuk higher secondary 12 ni, 12 board to already select. O jaga norok arts de, commerce de, science de, arts khe arts, commerce khe commerce, science khe science fill up khai ridi stream o. Aboni pore total marks, obtain marks, percentage 12 ni o mungsa rina nangya. Mane tola se tongo naidi, oboni tola tongo, tola subject choose khaidi, naidi. Tei nwng nongni 12 o tam marksheet nai naidi, tam tam subject najak. O subject hoite yango fill up khai ribaidi. Obo fill up khaina nangya, ang already fill up khai norokno phunukma se. Tola se naidi. Tola scroll khai thangnai tabuk naidi, tola tongo. Obo automatic achuk thangnai 12 ni 500 mark, obtain mark tei percentage rok automatic achuknai roni. Tola tong naidi, subject taken. Nini subject tamo tamo tong, oro Bengali khe Bengali ridi, tei borok total marks rijak, tei norok sudu bwswk mark mankha, abo simi fill up khaidi. 78, yang subject ni mung simi ridi, tei bwswk mark maruk kha norok aswk ridi. Percentage automatically achugwi thanai. Omo hai khe search kha khe Bengali khe Bengali, first Bengali tongnai, aboni pore English tongnai, English ni pore keboni khe political science, baksa khe history, education, onek school o onek ta subject alada tongo. Norok oro norokni je subject tongmano abono nainai norok oro fill up khai ridi, tei bwswk mark mankha ridi aswkno, hwnkhe automatically percentage achuknai. Ang aswk tei saliya, naidi norok, tei norok fill up khai phuru kaham khe nai buji sidi. Jephano yang subject taken ni, subject taken hin tong naidi, subject ni yang phasing sudu norok tam subject tong, 12 o pasta je subject tongmani pasta subject swidi. Yango je subject swimani o subject o bwswk mark mankha abo swi ridi. Percentage automatically achuknai. Naidi, aro nwng fill up khaibai khe nini total mark, obtain mark, nwng bwswk mark kha, percentage automatically omo hai khe achuknai. Norok midi mili nai naidi norokni percentage rok midi mili kha nai naidi norokni marksheet bai. Tei total mark je obtain mark manmani norok aborok midi mili kha naidi. Mili khai tola o save and next ri ridi. Aboni pore naidi, tei kaisa page open wngkha tabuk khe. Add preference hinwi tongo naidi tabuk khe. Program choice hinwi phaikha tabuk khe. Add preference o click khaidi tabuk khe. Tabuk khe college rok select khainai add preference o thangwi. Naidi program select, please select hinwi rijak naidi. Program oro naidi select khaidi oro. Oro jara arts o porinai borok arts ridi, Bachelor of Arts, BA khainai, jara BA honours twinai borok second number option ridi, commerce ni general khe general, commerce ni jara honours khe honours, tola teibo tongo naidi, aborok nai norok fill up khai ridi. Aboni pore next wngkha college, norok bo college o apply khainai. Tabuk sao nwngno charta college o komse kom at least charta college o apply khaina nango. First o norok je first ekdom norok hamjakmani college abono first o tonwi di, first apply khaidi ah jaga o. Jemon o jaga ma hai khe search khaiwi bo norok college ni mung naiwi mano, norok college je norok hamjakmano search swiwi bo oro tikhlai mano, swiya mani tola scroll khaiwi bo norok oro je 22 ta college tongmani joto nukjaknai, norok bo college o apply khainai oro apply khai mano. Naidi omo hai khe swiwi mano, jemon Bir Bikram swina naikha ang, naidi tola phaikha nukha na. Aboni pore aro click khai ridi, click khai rinai save and change rikhe paikha. Aboni pore tabuk subject choice khaidi, subject o naidi, general one, onek college o onek alada subject bo tongo. Norok oro apply khai phuru no bujinai tamo tamo subject tongo. College apply khai kheno automatic o college o tamo tamo subject tongo abo haino phai thangnai. Jemon oro naidi tamo tamo subject tong, Bengali tongo, English tongo, Sanskrit tongo, Kokborok tongo, omo hai. Jemon ang Kokborok apply khaikha. Optional one o naidi, tei waisa tei kaisa subject nanai. Charta subject apply khaina nango. Naidi, ang oro physical education rikha. Aboni pore naidi tei kaisa jaga education rikha ang. Norok nai apply khai ridi. Naidi onek college o tongo compulsory foundation je khebo subject nana nangnai. Omo hai baksa jaga tongo naidi alada. Aboni pore success add ni nobo add khaimani nwng add khaimani bo successful de hwnkhe i nwng okay ri ridi. Aboni pore same norok tei waisa preference o thangnai tei waisa college choose khaidi, subject choose khaidi, omo hai khe same khaidi, aboni pore save and next ridi. Ang phunukliya aswk, teibo video logwi thanai je charta college, matro charta college apply khaimano phunukhe video teibo logwi thanai. Video tei emni se logwi tongkha. Norok bo video no 2x khe phano naidi, 1.5x khe phano naidi. Tabuk khe document upload khaina nangnai. First photo bai signature upload khaina nangnai. Naidi oro choose file o thangwi norok, norokni photo tei norokni photo no choose khaina di. Aboni pore signature rok choose khainai ne upload khai oro choose file hinwi tongo naidi. Choose file o click khai thangwi file o thang. 10 marksheet upload khaina nangnai naidi. Madhyamik ni marksheet oro choose khaidi, choose khaimani pore naidi to attach files hinwi tongo. Aro click khainai norokni 10 ni marksheet, madhyamik ni marksheet no upload khai ridi. Naidi, abo signature rok. 12 marksheet naidi, 12 marksheet upload khaina nangnai, 10 marksheet upload khaina nangnai, tei ST kaisa nangnai. Tei sano borok oro physical handicap, PS certificate, amo hai rok sano, income rok sano, abo rina nangya. Income, Aadhaar tei abo upload khaina nangya. Upload khaina nangnai tinta no, class 10 ni marksheet, class 10 ya, madhyamik ni marksheet, tei 12 ni marksheet, tei kaisa ST certificate, o tinta upload khaina nangnai. Upload khaimani pore oro okay ridi, save and next o thangwi nai. Aboni pore naidi he application successful hinwi norok nukha na. Ang upload khaima rok aswk kaham khe phunukliya, tamo hwnkhe teibo video log thangnai. Tabuk direct ang pay online now. Tabuk online payment khai rwsinai, busuk nang naidi. Emni to 26 hinwi phunugo naidi. Tax rok bai teisa de bari thangna abo to saimaya naidi. Aro abo click khaidi. Click khaimani pore naidi oro pay hinwi swijak tongo. Blue color khe swijak tong naidi. Aro click khaidi. Tabuk payment khaisinai. Naidi choose a payment option. Nwng tamo bai payment option, payment khainai oro kwbangmano available tongo. Credit, debit card, MI card, net banking, wallet, UPI. Ang UPI bai khainai. Norok norokni je subida wng abo bai khaidi norok. UPI bai khaikhe naidi, norok UPI bai click khaimani pore norok Google Pay, PhonePe, tei Paytm, Amazon Pay, amo hai rok kwbangma option tongo. Norok je norokni subida abo bai khaidi, ang Paytm bai khainai. Aboni pore norokni Paytm ni UPI oro enter khaidi. Norokni UPI swidi oro, UPI swimani pore verify ridi. Verify rimani pore tola tongo naidi proceed hinwi norokni nini mung phainai, UPI enter khaibai khe midi mili khe naidi, milimani pore verify o click khai ridi. Naidi, SMS rok phaimani nukha norok, SMS bo phaikha tei Paytm apps o bo phaikha notification, ang direct tabuk Paytm apps o thangwi nai payment khai risini. Naidi, 46 pay khainani nango. Tax rok akon rok mili joto 46 wngo, 26 ya. Notification o rijak 26, kintu UPI bai ang transfer khaina naimani 46 phaio. Oro UPI pin rinai ang. UPI pin to norokno show khaiglak, norok nuglak naidi. Aboni pore naidi tabuk payment successful wngkha naidi ani. Payment successful wngkha, tabuk oro payment successful de wngkha nainai ang tei waisa. Naidi rang already tanjakha ani account ni, SMS phai tongkha. Naidi, success wngkha, payment status success wngkha. Emne to easy si, easy phano tam sanai bul apply ta khaidi, olo norok problem wngwi mano, norokni document verification rokni somoi norok problem wngwi mano bul apply khaikhe. Apply khaiphuru ekdom kaham khe apply khaidi, jemon 12 rokni, jemon 12 ni marksheet upload khainani jaga madhyamik ni marksheet upload khaikha, ama hai rok ta khaidi, line to line naina apply khaidi, tei bujiya khe to comment khaidi, hambai aswkno.